dokter, ini kucing saya batuk dong. Oh, batuk. Oh, ini boleh saya isi datanya dulu ya Bu sebelum saya periksa kucingnya. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Ibu Kia, Oke, Ibu Kia, alamatnya di mana? di Banyuwangi, Banyuwangi. Nomor telepon yang bisa saya hubungi? 0812 0812 3456 3456 7890. 7890. Ini tadi kucingnya siapa ya Bu namanya? Namanya Kiko. Oke, Kiko. Kiko ini umurnya udah berapa lama? Udah 2 tahun. Udah 2 tahun ya? 2 tahun. Tadi Kikonya udah berapa lama ini batuknya? Sekitar 2-3 hari dong. Oh, udah 2-3 hari ya? Batuknya itu gimana Bu? Apakah kayak kering? Apakah ada kayak dahak yang keluar gitu? Tidak berdahak sih dok beberapa hari ini. Oh, tidak berdahak ya, tapi kayak kering gitu ya suaranya. Oke. Di rumah ada berapa kucing? Cuma ada Kiko aja dok. Oh, cuma ada Kiko. Kiko ini kalau di rumah itu dilepaskan apa dikandangkan terus? Kebetulan dilepas. Dilepas sampai keluar? Iya. Beberapa hari ini sekitar 4 hari yang lalu udah seperti hilang dok. Oh, jadi Kiko sebelum balik terus 2-3 hari ini batuk ya sempat hilang 4 hari. Iya. Oke. Terus Kiko ini pas tidurnya gimana? Apakah ada kayak suara ngorok apa gimana? Iya ada suara kayak ngorok, terus ada kayak sesak nafas gitu dok. Oh, udah sesak nafas ya. Oke, baik Bu. Ini saya periksa dulu Kikonya karena kan Kiko sempat hilang, takutnya dia ketular virus atau bakteri dari kucing lain pas dia hilang. Jadi saya coba periksa dulu. Nanti kalau misalnya ada apa saya lakukan langsung pemberian pengobatannya. Terima kasih. Sudah.